Pini Chiti niphai kethom arni Diphu pen Lumding kacheleng atovar kilometer 12 along aron ri pen forest alongle along hem rit kachekimtang adim along forest asaikam atum pen chepatirpi ponsi District Administration CRPF atum pen cherap chetodunsi Marat longri keparlo along aron ri pen hum 100 sose ahem arit kachekim adim along katharle pon. News report, TK News. Abangke Malat arongri arlo si la hem non akimi hem nangchekim retlo. Lasi lahaihui apen alongri ba adim ta phangno laplo, thengpi thengphang ta pilaplo pusi. Laso apotsi pini abangke la alanglitum aphan pu pini pilo pupo, kem nangne pu laso message akilo lasi ajahak la hum, pini abangke hum 50, ako labangke jutje, labangke kem ponbomji, lasi laso ateng abangke lake pini pen kali, ta pini abang ko antong un pone ta nongko ke hum 50 pleng-etlo. Si kem ponbompo, lasi la sorkar alongle abangke la kachirai dam ret abangke ington nangpo pu a-message si neli itum ke kipilo. Ini ke nanglitum. Non amat ke aron et, aron ri atum an abangke non itum dak kate theklong ateng abangke don 100 bak doji. Lasi pini abangke arnisivet amo ke 50 ke unji, si kem ponbom lang, ako dolang putangte ingthumthupo, lapen ako pon kem ponthubompo. Nilip MAC constituency keparlo KGBV kechengsi amei kepadopon. KGBV meiphu local MAC Pobitro Rongpi pensi mei japon, mei along KGBV apharman land donor mate longle kepidunvek abangphu Koilamati SLEMS chonchunbang Mohon Singh Teron, lapen Chokela Hospital Department Moi Kro, Area SGB Arun Kro, BJP Nilip Mondol meiphu Bapuram Teron, chunbang Rilipson Teron, lapen penang an teacher atum chetongdun. Lapen KGBV teaching staff atum SSA atum pensi chingvaiponlo. Kachingvaipon along kepachinipon ke KGBV lake Koilamati Degung athoi alongsi padovek nangji apotlo. Non school building kavedet ajok Central Government School chengpon nangpo pusi dak Chokela Thana adunghet kedo PWD IB alongsi non school building tangte ako daksi school padoponbomlo. Lapen KGBV along non amat kaduri alam haihui ta paklangpon. Koilamati along kepadoji apharman non amat school building kavedet ajoksi IB along seta padopon nangkoklo puta pachinipon. Lapen non amat kejun alang lapen kedo hostel haihui kasiksak thepik lang puta warden atum pen nangpachinidun. Lapen KGBV along non amat Hindi teacher lapen English teacher akenangsot lang. Seta girls school apot female teacher si keme puta pachinipon. KGBV along non amat student 50 sose chot. Lapen teaching staff, non teaching staff 15 do puta nangpachinidun pen mei mesen pen pachunpon. News report, TK News. Pini September tarik 2, Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya, Nilip block under, from ihum school do. 2020 aningkan si laso school itum sanction longlo, lapen non amat academic 2020 pen amatsi chengbomlo, lapen labangso school lake Koilamati alongsi doji. Aphi setame haladak construction chengchelang apotsi non immediate academic kecheng nangkok apotsi dak Chokihola Education IB alongsi itum room selamsi ladaksi dobomlo lapen non amat bang 55, 55 student, girl student do. Lasi pini lake itum advisory board a-meeting kechengsi meeting itum doponlo pen school aputhak itum chingki chethanlo, school student lapen kecho kejun lahai kadokave lapen keso ke-un-e lahai doma avema lahai kadokave itum alamsi itum chingki chethanponlo lapen non prapjin pen labangso school la construction lake Koilamati alongsi doponpo. Koilamati along 10 bighas along already itum allotment pitanglo, alongle patta pitanglo. Lasi prapjin pen October aphi November along pen labangso school construction chengponpo. Parokhowa Higher Secondary School along annual freshers meet kapamanpon. Chiti niphai kethom arni Nomati constituency keparlopon Parokhowa Higher Secondary along annual freshers meet kapamanpon. Lapen Parokhowa Higher Secondary School along Principal Mina G Momin pherangke angno nangpachinidun ke kecharli ahem asap kaduri dokok. Labangso school along kecharli ahem jongsi nangkimpi nangrangpiponthu asonte mesenji pusi principal ahin pen nangpachinidun. Lapen labangso school along ingdeng 6 pen ingdeng 12 an kedo. Lapen kecharli a-osomar kadokave pen 765 kacharli osomar do. Arts lapen Science stream sitame charlipon longji pusi than nangpachinidun. Lapen pini labangso annual freshers meet along Principal Minaji Momin, Vice President Mamoni Kres lapen thanbang atum penang an chetongdunsi pini labangso ajaimek mesen pen pachunponlo. Phuloni pen Siva Bey lapen Howraghat pen Longbomon Rongphar, TK News. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী হেমাংগ শৰ্মা। ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰ পাৰখাত। পাৰখাত। কিমান ক্লাছত পঢ়ি আছে? এইবাৰ মই হাই secondary first year. আচ্ছা। আপোনাৰ আজি ইয়াত ফ্ৰেছাৰ্ছ মিট পাতিছিলে, এইটো বিষয়ে অকণমান জানিব বিচাৰিছোঁ। ফ্ৰেছাৰ্ছত নৱাগত আদৰণি সভাৰ এইবাৰ ফ্ৰেছাৰ্ছ পাতিছে, ভালেই লাগিছে। চবেই নৃত্য প্ৰদৰ্শন কৰিছে, গীত গাইছে আৰু ছাৰ বাইদেউসকলেও ভালকে পাতিছে, ভাল লাগিছে। আৰু ছাৰ বাইদেউসকলেও কৰিছে প্ৰগ্ৰামবিলাক, ভালেই লাগিছে। আৰু পঢ়া শুনাটো কেনেকুৱা? পঢ়া শুনা ঠিকেই আছে, ছাৰ বাইদেউসকলে ভালেই পঢ়ায়, বুজোৱাত ভালেই, চব ঠিকেই আছে। এতিয়ালৈ মানে টাইমতে মানে ছাৰ বাইদেউহঁতে পঢ়ায় নে? হয়, হয়, টাইম মতে চববিলাক হয়। আমাৰ টাইম মতে চববিলাক ক্লাছ কৰে, টাইম মতেই চব হয় আৰু। আচ্ছা, পঢ়া শুনাটো কেনেকুৱা ইয়াত? কোনটো ক্লাছ পঢ়িছিলে আপুনি? নাইন। নাইনৰ। ক্লাছ 9। আপোনাৰ Arjun ya, sir. Arjun. আপোনাৰ কিহৰ ছাবজেক্ট ভাল পায় ইয়াত পঢ়াটো? হিন্দী। হিন্দী ন? হিন্দী আৰু বাকী ছাবজেক্টবিলাক? বাকীবিলাক ঠিকে আছে। ঠিকে আছে ন? অলপ মেথছটো টান লাগিছে ন? এইটো ফ্ৰেছাৰ মিট পাতিবলৈ কিবা অসুবিধা হৈছে নেকি? নাই। নাই ন? নাই, নাই। প্ৰথমকৈ আপোনালোকৰ ইয়াত ফাৰুকা হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী পাতিছে, এইটো বিষয়ে অকণমান জানিব বিচাৰিছোঁ। আমাৰ স্কুলখনৰ নামটো পাৰখোৱা higher secondary school হয় আৰু আমি প্ৰত্যেক বছৰে পতা হয় এই ফ্ৰেছাৰ্ছ মিটটো। এইবাৰ 2 বছৰটো আমি পাতিব পৰা নাই, যিহেতু আমাৰ SOPও নাছিলে আৰু 2021-22 চনটো আমি পাতিব পৰা নাই। আৰু তেনেকুৱা আমি আগতো, যেতিয়া নেকি higher secondary establish হৈছিলে, হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী আমাৰ এষ্টাব্লিছ হৈছিলে 2012 চনত। এই এষ্টাব্লিছ হোৱাৰ পৰাই আমি ফ্ৰেছাৰ মিটটো পাতি আছোঁ, কিন্তু যোৱা 2 বছৰে আমাৰ ফ্ৰেছাৰ মিট পাতিব পোৱা নাই। এইটোতো বাৰু সকলোৱে জানে, এইটো কৰোণা কিবাৰ কাৰণে, বেমাৰৰ কাৰণে পাতিব পোৱা নাই, কিন্তু এইবছৰটো আমি পাতিছোঁ। আমি ৰাতিপুৱা, আমাৰ প্ৰগ্ৰামটো ৰাতিপুৱা 9টাৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। ৰাতিপুৱা 9টাৰ পৰা আমি গোটেই দিনটো আমাৰ কাৰ্যসূচী আছে। আৰু ইয়াত মানে নৱাগত যিসকল মানে নতুনকৈ ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰৰ ষ্টুডেণ্টবিলাক আহিছিলে, সেই ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকক আমি আদৰণি হিচাপে কিবা ইহঁতক ফ্ৰেছাৰ্ছ মিটত মানে চিনাকি পৰিচয় দিয়া হয়। তাৰপিছত আৰু ক্লাছ 6ত যিবিলাক নতুনকৈ এডমিশ্যন লোৱা হয়, এই সকলোকে আমি কিবা ইয়াত আদৰণি হিচাপত চিনাকি পৰিচয়টো দিয়া হয়। কাৰণ আমাৰ এই পাৰখোৱা স্কুলত বহুত ষ্টুডেণ্ট, 6ৰ পৰা আমাৰ 12লৈকে আছে। এতিয়া 6ৰ পৰা 12লৈকে আমাৰ ষ্টুডেণ্ট আছে, প্ৰায় 735 আছে, 735 আছে। আৰু কিবা এবাৰতো আমাৰ ছায়েন্স ষ্ট্ৰীমো আছে, ছায়েন্স ষ্ট্ৰীমো এবাৰ কিবা হৈ গ'ল, আৰম্ভণি হৈ গ'ল। আৰু ষ্টুডেণ্টো আছে তেনেকুৱা। আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী বিভাগত আমাৰ ছেকেণ্ড ইয়াৰত ষ্টুডেণ্ট আছে, ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰত অলপ কম হৈছে, তথাপিও ফাৰ্ষ্ট ইয়াৰ 32তো আছে। গোটেই কাৰ্যসূচীটো আমি মানে গোটেই দিনটো পালন কৰা হয়। কাৰ্বি আংলং আজি আলহী আছিল, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ৰিতেশ সিং অহা কথা আছিলে, অহা নাই নেকি? অঁ, তেওঁ আহিম বুলি কৈছে কোৱাটো। আমি তেওঁক মানে ইনভাইটেশ্যন লেটাৰো পঠাইছোঁ আৰু তেনেকুৱা মই ফোনেৰেও মানে তেওঁক কিবা অৱগত কৰাইছোঁ। তেওঁ আহিম বুলি কৈছে কোৱাটো। আমি 12টাত কৈছিলোঁ, মিটিংখন মানে জেনেৰেল মিটিংখন পাতাটো আমি 12টাত সময়টো দিয়া হৈছিল, কিন্তু এতিয়া আমাৰ কাৰ্যসূচী চলাওঁতে, ৰাতিপুৱাৰ পৰা চলাওঁতে 12:30টামান হৈ গ'ল। তেওঁ আহিব, অহাটো আহিম বুলি কৈছে কোৱাটো।